0-0 şu anda. Dört saniye. 2-2. Dört iki basket faul. Beş iki.
8-5. Sarp çok dibe girme. Ona 5 basket var. On bir 5. On bir 7. On bir 9. On iki 11. Uçak önde. On üç 12 Bahçeşehir.
15-13. On 17-13. Basket faul. Hatice. 18-13. On 19-13. Beş faal hakkında olurdu uçak. Yirmi bir 13. Yirmi dört 13. Yok, ayak çizgide 23 13. Yirmi altı 13. Yirmi altı 13 iç çeyrek. Hemen onu ya. Önemli değil yani. Servis doktoru söylesin şeye. Evet, tamam. Aha, çekilir yat. Tamam. Bir şey olursa yarın gene konuşuruz. Otuz bir 13. Otuz beş 13. 33 13.
35-13. Otuz sekiz 13. Kolay gelsin abi. 40-13. Allah Allah. Allah'ım siz. Kırk iki 13.
42-13. Dört 13. Kırk altı 13. Sekiz 13.
15. Elli bir, 17. Elli üç, 17. Elli beş, 17. Elli beş, 20. Elli yedi, 20. Elli dokuz, 20. Altmış bir, 20. Çifte hesaplaşmaya girince 3. olduğum zaman -5. Yemin olsun o ilk 3'ten aşağı, ilk 3'ten aşağıya giriyor. Ben 2000 kupada şey yaptım. Leon çıkınca. İki kutudan 3 ben oynayayım. Elmas kapacak. 61, 22.
22. Üçüncü periyot sonu. Şöyle bir şey var. Burayı açmayı çok isterdim. Nasıl böyle çıkıyor? Maxlayacaksın. Bir tane Süperliğe bağlanmam lazım. Sonra 4 bağlanmamış şey şifre geldi. Gelmedi. 4 verdiğim hesabı. Gol değil oğlum işte oraya. Futbolda neden nasıl kapatacak mı? 67 22. Çok 69 22. El salla, el salla. Şşt, el sallasın. Hayır ben açayım. 71 22. Bu ne ya? Yetmiş üç 22. Yetmiş beş 22.
Yalnız benden projeden başlasın. ...79-22. Bizim saat